Tini bo nrao kthumlai ye press meet no ha, misil khemo le tma jama ni karon klái, tma jama ni ortho wo. Bo khe chini buskang ha, tini yo chung 2023 buskang 16 tarik February Tripura Assembly election no tui no tini yo bazar wo chung prochar misil khe ou, chini Bharatiya Janata Party ni mung ye. Are khe ba tini yo boro phai ye mai si phainai, aini media takhu, hing khe boro chung no nangkhui ye tongnai joto chini police prosason, hing khe bo elaka ni joto aini mma mpha takhu mkhu no khe joto no ang skang wo khakchang kaham bai ya phai ou. Are khe ba chung tini yo bo bazar wo chung misil khemo khe, buskang 16 tarik February yo chini bo 59 nong Kakrachal constituency ni Bharatiya Janata Party ni ong ye bachanai thani bono, boro ni MLA totha Tripura rajyo ni minister, hing khe buskang wo bono chung bini samung kaham no tangmo no nuh ye no chung bung no bang vote bai khe pai ri nai panda bini mmung no chung joto no free ri se souh ri. Khe BJP sorkar le bo nrao ni constituency yo le tma tma samung kaham tangphi hala khe, tangmaimo tong hala? Bo 2018 wo chini BJP sorkar phaimo ni bsing yo, thanai bosi soi khe ba CM platform sorkar ongmo bai chung compare khe nai si khe, bor bai sa maimo no tini yo, bosi soi khe ba wo CPM sorkar khe tongmo bsing yo, chini boro Khainasora elaka wo tinta village committee tong ou, aboro bsing yo chung tui no nai ni sing khe, Monasora wo deep tubewell keha, Khainasora deep tubewell keha. Tini yo bo 18 bsing yo phai ye 5 bosor wo chung kam tangmo nai sing khe, nini Monasora se water treatment plant keha, Bidyanagar wo deep tubewell keha, Lalmonpara deep tubewell keha, nini Khainasora market, bazar side wo deep plant khe phi ha, 50,000 gallon tui khe ye, abini Bondirampara khe ha, Kalang khe ha, nini Kolabari tini ma, matro 34 nouhkhol phe tham broi ma para rao se tini yo deep tubewell khe ou. Duganga wo khe ou, Longthi rao wo skang phuh CPM sorkar le tui mai ya hing ou, taoh le BJP sorkar phaimo sing taoh le overflow khe se current nai mani tui pakau sai tong ou, automatic. Are ong khe abo ni loge loge no chung bo BJP sorkar phaimo sing yo nuh ou, chini bo Khainasora elaka wo chaya chuya ong tongnai ekdom gorib elaka wo brao no tuisa nai sing khe, tini yo brao no le sikha sing yo, education sing yo buskang tuisa di nang ou. Himon sing yo no chini boro Khainasora elaka wo, nini central government ni residence school, Eklavya school bo keha tini shilanyas khe pai ha, already aro 45 crore bai khe sanction khe pai ye khe ri ha. Abo ni sathi sathi yo chini bo Khainasora high school wo Bangla medium wo 1952 son wo school ongmo ni sing yo high school jora so tini yo Santona Chakma bung bini tangmo bai khe ye official wo thaimani by post khe director bai khe instruction khe ri chini boro Khainasora high school wo taklai sing yo 11 pore maimo school khe mon saka wo chung betha khakchangmai ye buskang wo 2023 16 tarik February wo Santona Chakma no no chung vote bang bai khe pai ri nai. Are hing ye ma khe ou. Abo ni sathi sathi yo tini yo BJP sorkar mon sing yo 2020 je corona bemar maimo sing yo tini jora pho taoh wo jora pho buskang 24 tarik December 31 tarik porjonto wo mairong ration ni free of cost wo chung no chári yamo saka chung betha khakchangmai ye Bharatiya Janata Party no chini Santona Chakma no vote bang bai khe pai ri ye buskang wo chini assembly yo Bidhan Sabha wo chung hoih nai hing ye chung joto no free ma free ri se. Khe, tai skal wo khe chung joto si tong ou, Tripura chini kongthai bara ni zaga wo le Tipra Motha se party yo le brouh gbangthaoh gbangthaoh khe ongmo ni bsero. Bo nrao ni constituency yo le buktui brouh gbangthaoh ong ya ong khe, nrao ni BJP le brekhe ong ye tong paithao khe de ma tong ya, abo no sasa naramai khe. Chini Tipra Motha tini no gonotontro desh ba democracy country ba jani jani political right tong ou, khemai ou. Kintu nini aro jono somorthon, kom bes aro tongmai ou, odhikar tongmo ba. Kintu are pho chung nai ni sing khe Tipra Motha ni je brao ni main issue, Greater Tipraland hing ye se brao ni issue khe se joto Tiprasa rao no chung bo Tripura rajyo no baoh ni khe alada rajyo khe nai hing ye brao issue tui ye se tini yo brao brouh no juai rao no tuiphuh wo, tini yo taoh wo nai nai ha chung, brao ni je manifesto, election ni je manifesto wo, kuno dino aro brao ni Greater Tipraland hingmo ni demand no kring tongmo ni nuhmo bai se taoh wo soto soto hazar hazar poribar brouh taoh wo Bharatiya Janata Party yo jogdan khe ye tong ou. Ar khe ba thani rao pho no nuh khna, nini Krishnapur Bidhan Sabha rao pho nai no nuh khna, taoh wo brao ni main issue khe Greater Tipraland hing se brao ni, brouh no sama kintu brao ni istehar wo, brao ni manifesto kuno dino, mane Greater Tipraland ni dabi kroi. Abo no si se taoh wo, brouh aste aste chini thing yo bai se tong ha. Ar khe ba skang pho no chung Bharatiya Janata Party shoktisali party, ei je Longkai Valley yo, je Longkai Valley ni panda wo samung kaham tangmo ni sahka chini Bharatiya Janata Party shoktisali. Abo ni sathe sathe yo ang tre keha, tini yo press meet ni hoite wo joto elaka manang wo pura Tripura rajyo basi manang wo ang sari nai yo, siri nai yo. Tini yo bo chini elaka wo, durgom elaka wo tini yo being tai ong tong si khe, chini ro Khedasora Primary Health Center wo matro ambulance keha chouh se. Are bai abo no subida khe na khe, banaima, sinaima, rao ya, boi ya, brao no subida khe nang khe, MLA bini phan bai Santona Chakma bini phan bai khe se 7.5 lakh bai ambulance khe taoh wo, nini mna abo winger, mata nuh ye tong nao. Abo sbo ni bai 7.5 lakh khe MLA phan bai Santona Chakma bini phan bai se abo pai ri ou. Ar khe bai bodei ma samung kaham tangmo rao. Abo ni khui ye taoh wo chini bo Khedasora bazar wo chini durgom elaka, gorib ni elaka wo spok asuh tui pai ni mai nai bazar ni. Keha bo tui pai ni mai ya. Omo ni sahka wo se aro ni brouh rao bazar wo phai khe tui nuh nai nang ou, tui pho ale. Are bai ye aro filter khe ye open community water tank khe ye khe ri nai hing ye tini yo silenas khe mai, epai ta no nai thang khe nai mai ou, aro mehene bank samo no aro pura silenas khe timo aboro nini water tank ni panda wo joto public subida mai nai panda se. Abo ni sathe sathe yo chini bo Khedasora bazar wo Longthui ni phai mai ou, nini Bankura ni phai mai ou, bibhinno bebsai rao phai mai ou. Kintu tini yo chá khe chini hoih nai nang ou. Omo ni sahka onek osubida, nung bai ang bai sinaimo tong khe se nini latrine thang khe tongnai. Abo no choung ye se tini yo Khedasora market wo open nini community toilet, abo ni bebosta rao khe mo se public chini bo elaka wo Bharatiya Janata Party no shoktisali khe ye tuisa tong, je kuno party phai di, kuno moha kaje lagai ya. Kau khe bo nrao ni constituency le BJP khama kha painai hingmo? Painai, 100%. Are bai samung kaham tangmo no nuh ye se brouh le phainai, kauphi sati yo le brouh le thanng ya. Kaham lama wo se brouh le hing ye thanng ou. Bo se poila wo le kauphi yo pho, skang hing yo bo se brouh se thanng khe, aste aste brouh le phainai. Je kuno political party rao samai yo chung are khe nai, are khe nai, kintu brouh chini nai yo, aro thanng nai yo, thanng ye mchi phai khe, emne se pherao ma phai nai. Are bo Bharatiya Janata Party ni mul montro kha no, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Khathoimo se ktor, are bo chini samung no se skang chung le phnuh ou, skang le chung are khe nai keha no bo chung samai ya. Chini skang samung no tangnai, abo no nai se brouh khakchang ye phai ou. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Zindabad! BJP! Zindabad!